E bista ku bo ta haña aki ta bista di e wardadónan di prezu. Bo mes lo puntra, Kiko wardadónan di prezu ta hasi riba Wilhelmina Park den Punda? Nan ta aki mirando ku awe meinta nan a tene reunion bou di ora di trabou pa asina nan deliberá ku nan sindikato mirando ku nan tin bastante malkontentu riba posishon hurídiko pa loke ta trata e wardadónan di prezu. E ta toka diferente grupo, diferente área, ta duna diferente sektor di prizòn. I esaki ta problemanan ku bosan tin basta tempu kaba i bosan no a haña oido di dje? Mi ke bisa esaki, haña oido ta sintando, mi tin ku bisa esaki no, regularmente, religiosamente ku tur mandatario, pero e output na e momento aki no ta e loke e miembro deseá. Den gobièrnu nos ta bisa ta na momento ta doña Lambesluit, E ora e sa konkreto ke sea tuma lugar. Tin diferente stuk den behandeling pa ratu kaba tin ta años, tin vònes tambe riba algun, dus tin un parti frustrashon i malkontentu. Nos a bin awe pa duna loke tin awor aki updating, anto pa asina nos sigui kana un kaminda nos a deliñá kon nos por sigui kana ku gobièrnu. Tur luna, un bia pa luna nos sinta ku e titular di hustisia, algun bia tambe ku meneer Van der Horst ku ta minister di BPD, pero simplemente ainda nos no por krusa brug ku tur tema. Tin avansenan, pero avansenan hopi chikitu. Anto esei tin e malkontento ku ta biba bo e miembro ta day by day nos ta fula esei pasobra nos ta haña reklamonan konstant i nos ta sigui tur stuknan tin un number den gobièrnu bo ta sigui tur kos dje seka bo ta mira ke ta kanando demasiado slow. Ban skucha kiko señor Martina ta konta pa loke ku a sali for di reunion ku e trahadónan di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou. Nos a bin ku un opshon, sala ta tin dos opshon, na final tabatin tres opshon pero a bira dos. E di dos opshon ta awe mes Minister di Hustisia lo haña un karta ku un término ku ta vense den dje. Anto esei ke men ke trahadornan ke bai be personalmente. Manera bo mes ta mira, nan ta pará kla pa asina nan kana i yega na e despacho di Minister di Hustisia pa hasi nan entrega di nan karta. E minister sa. Nos sa ku minister tin gana hopi energia, hopi tempu, pero e e kon ku nos mira e kanalnan hurídiko, e parti administrativo tòg kosnan no ta biniendo kla. Anto esei ta e parti ku e trahadónan kier ekspresá nan mes i duna di minister di konosé loke tin den e karta aki. E asuntu ke dura largu, e dura demasiado mes, no? Ta basta tempu, basta tempu nos ta bezig ku e asuntu aki. Nos a sinta na mesa, nos a palabrá bo mes sa kuantu bia nos a bini huntu. Te ku nos a yega na un solushon ku nos a presentá ku mester wòrdu formalisá despues, no dor di mi ministerio, dor di otro ministerio. Einan a bini e tardansa pa formalisá e asuntu aki. Mi ta den kòmbersashon ku mi kolega, Minister Van der Horst di BPD, ku a primintí mi ku nan ta bai traha ku prioridat riba e asuntu aki. Mi por garantisá bosnan ku e asuntu aki e tin mi atenshon, mi a demostrá tambe ku e tin mi atenshon pasobra mi a sinti na Diferente ora como sa negocia papia etcetera pa nos por sali for di e caos cu ta tin den tera e asunto di di posicion huridico di trahadornan di SKK. Poco poco nos ta saliendo for di e diferente gruponan etcetera pa despues nos tin un totalidad cu tur hende sa exactamente con nan ta para, unda nan ta bay y den direccion nos ta bay. Y boso tin e pasenshi hunto cu e grupo di servicio y e trahadornan p'e cosnan cana y keda cla manera minister bisa ora aki si. Bon, nos tin comprension y mi ta bisa bo cu mi por bisa francamente e minister aki semper cu el a priminti un cos el a cumpli pero naturalmente manera ta bisa cu ta den su man pero nos ta bay wak ta na unda pasobra si ora cu den e carta ta buta un fecha si te fecha nos no tende nada anto ta liber ma bisa tambe cu loke e miembronan dicidi ta sosode. Kuantu tempu boso a duna minister pa regla e awor aki? Kiko ta e fecha ku ta para den karta? No, nos a bute un siman pa e duna nos un kontesta. Pasobra despues un siman e por bisa nan a kuminsá traha for whatsapp, nos ta duna e leeway, pero despues un siman por bisa nos e situashon mes ku roko awor si. Anto rei, despues di esun siman boso ta bai determiná of tin un fecha kaba ki te kuantu boso ta dun'é pa e kos keda kla? No, esei te miembronan ta ta disidí esei despues di un siman. Minister Nelson Navarro mes a haña ku e tempu ku a transkurí Pa e posishon hurídiko ku tin ku keda reglá pa e trahadonan aki di prizòn a tarda. I sigur e ta bai hasi su máksimo mirando ku no ta su ministerio so pero tambe ministerio di señor Van der Horst tin ku traha riba e posishonnan aki pa e kosnan por kana i keda kla. Kamarógrafo Erwin Scarbay, Aubrey Yanga raportá pa Telenoticia.